Mutabizi rero muhira bose bananiwe gufata ikintu na kimwe, babuze icyo bafata, babuze icyo bakora. None wowe ugiye gukora iki? Bazi ko afite amanyamiga mu wawe. Uza Rero gukora iki? Nashaka ugire uko ngonderera amahera mw'iyo nzu ushobore kuduga, ndabe ico noja guhindura muri ivyo, ko je sinovyemera yuko mwene wacu agurisha itongo, twebwe ata n'umwe aragurisha na hamwe, ata n'umwe araroha na kimwe. Hazi iwacu tuvugana turi bane, mw'abo bane rero twese nta n'umwe ashigikiye yuko yogurisha iryo tongo. Sawa, jewe ndabyumvise, ariko rero urabe neza. Arambabaje, kandi hamwe noduga nkashika muhira mbona umengo ngo twofatana no mu mashati. Reka ndakubwira, urabe neza. Ndabe neza kuvyerekeye ibintu umureka by'amatongo. Agurisha. Ikibazo c'amatongo abantu barakurana ko imitwe, urabizi neza. Reka nawe twoyikuranako, mugabo sindi ko ndabona ndamwemerera ko yogurisha iri tungo. Mbiza. Ntibishoboka. Amatongo ngaho iwacu turafise, je ndafise amatongo. None uyafise, nanje ndakeneye ari iwacu yo kwa data na mama. Bijya n'ibisigi, bijya ibisigi navyo ni bibi. Ivyo bisigi babisigiye twebwe nyene, kubera iki yobijya wenyene? Reka sha. Natwe ntituri Ndaguhanisha. abana. Mugore wanje, ndakubwiza ukuri, wewe shima ibi dufise. Ntibishoboka. Nturondere bijya bindi bitagira bitazokugira n'akamaro, ahubwo bizogutwara gato. Oya. Eh? Ntibishoboka ko nobiheba, ntibishoboka ko twese turi bene umugabo umwe, nta kuntu yovyihariza wenyene ngo abigurishe, ndavyasi. Okay. We ndondera ayo mahera nduge, icyo nzokora nzokimenya ndahashitse, kandi mw'iyi ndwi itarenga. Nta kibazo, nakubwira urabe neza, ariko sinkeneye kukubura, ndagukeneye. Oya. Turafise umuryango wacu ngaha. Sinkeneye kukubura. We ngirira uko ndakubwiye gusa. Sawa. Nawe mburaho kugira nzorambira ku isi, we bigira uko ndakubwiye. Waje ndagukeneye, ha ivyo byo ndakubuze ni hatari. Mama, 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 ibintu by'amatongo asha utabize azombaza bazi icabereye imuramvya, asha ni basokuru na basokuruza. Icamwa c'umugisha kiba ku giti c'umuruho. Karibu, ndacabasha. Karibu mwana. Karibu mwana wanje, karibu. Karibu, karibu, karibu. Sawa. Biraza. Warabaye umuzungu. Urasaza. Wowe. Wewe warabaye umuzungu, ndabona barabaye. Eh? Ni kuri kwa Mungu. Biraza none. Wabonye Nimwe. gakanye, wabonye nasigaye asa. Uraryohewe. Nabonye umwana. Udonyori. Sa. Udonyori. Era. Bite? Wabonye. Ni sawa? Amakuru y'iminsi. Ni sawa. Uraho. Yego. Uracabaho. Kwari ukora n'ubu. Wamubonye muhire? Nabonye muhire. Eh. Udonyo. Nasigaye wawe ndamuzanye. Ahubwo reka reka. Ndamuzanye. Mama, je nakureje kubera ruguru ndakuye. Oya, urabona sinkibasha, niherutse kwa muganga naragwaye. Arakirutse. Naremba ubu narakirutse. Urumva rero sinoza nagenda ahantu handuyisha. Kirumvikana. Nje tuba nagumye muhira ngo so reka reka, ahubwo ndaryohewe. Nibaze ko bya bizinu byanjye bubiri tayari narakubwiye. Bizinu wabine. Tuzinu sindatubura. Ntabyo akumbuye. Karibu. Sawa, sawa. Mwana. Sawa. Wowe turi kumwe. Okay. Sawa sawa. Yaje muhire. Aba muri uroto nakuzaniye kaka n'umusawe. Wakaza. Nakuzaniye kaka. Sawa, musa. Sawa, muri mzee ari mu mabegi yanjye ngari irimo. Okay. Nyonyo. Mabegi. Udonyo. Sawa. Imizigo yiwe yose iri inyuma ngaho. Ngurura hariya yindi. Hariho amasakoshi, hariho ibiki. Sasa. Icamwa c'umugisha kiba ku giti c'umuruho. Ko atevye? Ndarindiriye amasaha yose karaya nyine. Pressure. Reka reka kwanza. Iraduze, manze iramanutse. Akaji. Ahoze umutima aratelefona kugira ikibazo mbagufite urukundo rwo kuri aratelefona. Umva ndiko ndanatetemeka aho nyine. Ntugire ikibazo, aratelefona. Katevye. Dada, ndumva ubwo bwoba. Ubwoba bw'iki? Halo. Yes, hello. Sawa. Yego. Muri bande? Uchumi. Inde? Uchumi. Umviriza iki? Umviriza wewe. Mbega uyu muntu amanza akuyungure ku kayungiro cyangwa akugosore? Mana, ndabona wewe ibisogo biri mu mutwe. Wewe urakomeye cyangwa ntukomeye? Mana, naragenze ndabona narinjiriwe n'ishetani mu buzima, idayimoni ryaranziye. Mbe mana, mba bavuga ngo agati kagukoza ibara uragashibura ntikumva. Mbega we ugomba gutuma ngwara ubwonko, ngwara umutwe n'ibiki? Mana, ndarushe mu mutwe, ndarushe. Sinzi yaba ndi n'umuntu w'umwicanyi no kurongera n'abagukata bakakunkuriraho. Mana, ndabona uri kigeragezo, urangeramiye. Dada, reka ndamubwire umusazi je sinzi. Mana we. Nibiki gutukana abantu wewe? Dada, reka ntumuhimbire, si umuntu usakwiye nyambara igisigo cyanziye, sinzi. Ninde? Nyambara imizimu y'iwacu yanzukiye, ntavyo nzi. Ntabwo ari wowe mufiyanse wawe? Ngo ni kakava gundi ko ubwanwa budakura amacumbi. Byamaze kukubwira inshuro zirenga 10, apana kujya utuka abantu. Uwo n'ubushira soni, naho umuntu utamukunda uramubwira mu bufasoni. Urumva ibintu byo gutukana je nabyo nkunda vraiment. Mana we, dada, uyu muntu je nta munsi n'umwe ntamwihaniza amve ku gatwi. Buri gihe ndaba ndiko ndarya uzobona kidurumbutse ngico kitabonye gikonkomotse ngaha, uzumva mu matelefone nge nari nzi ko ari na wa wundi umutima wanje wifuza, none nguko nyamunsi. Rina wumviri utukana nabikubujije. Ibyo bintu si vyiza vraiment ku mwana w'umukobwa. Ugomba Dada, kwisonera. sinzi ikintu jewe umva arasubiriye. Dada, rekana n'uwo musazi, niwe. Oya, Niwe. ni iyindi nimero. Yambaye atahindura iyindi Itaba. nimero. Sinshaka no kumwumva, nza numva nteye ibinyugu. Reka nje mumugishe basi. Si uwo, si umuntu. Halo. Wiriwe? Mwiriwe cyane. Mwiriwe. Yego, turaho. Ni impore. Ni impore, turashimira Imana. Muri bande? Ungana n'uwitwa Muhire. Muhire. Halo. Icamwa c'umugisha kiba ku giti c'umuruho. Ego. Rega burya jewe nari nagutahuye ukibivuga. Ngo ubusanzwe urazi ko wakuze ubona ingene tu struggle turondera turushe, naho jewe ndi umuntu yugurutse nababwira byose, ariko bon urabona umushahara, ingene byatugora cyane cyane nk'umuntu agwaye kumuvuza mu muryango bigatwara uburyo bunini. Rero aho nawe uhereje amashuri umbwiye kijya kibazo cy'uko tworondera ingene twagura ubutunzi bw'umuryango, aca mbona ko nzorondera akanya tukabivugana. Ni ikibazo nyamukuru kandi cyofasha. Ega papa, urabona mwebwe muriko murakura muja mu zabukuru, kuvuga plus kuru imyaka iba myinshi, plus burya zijya nguvu zigenda zigabanuka. Urumva rero ndavye nkuko nari nabikubwiye, ndavye akazi mukora muri leta, usanga umushahara ubayabaye gose. Burya niyo mpamvu nasanze abantu benshi cyane burya bakorera leta, burya uca usanga baca bakora ibintu by'ibiturire cyane, kubera kenshi usanga umushahara wabo, umushahara burya nicyo gituma benshi baka ibiturire cyane. Urumva rero ikintu cy'umushahara ni ikintu cyo kwiga rwose, kwigira cyane rwose. Udafise akandi kazi ukora, urumva ibya bindi nyine uca ucisha iwawe, usanga uri amazi mu bantu, kuko benshi usanga bari kubakora bizera leta 100%. Kuko zero wizera leta 100%, nk'ibya bintu usanga abandi baca usanga ntibikunda. Ntibikunda. Urumva kandi ni hahandi wasanga twafashe amakredi. Urabona nk'ikredi wafashe mu kubaka inzu yaratuvunye rwose. Urumva yaratuvunye rwose. Rero niyo mpamvu burya navuga ati reka turabukundusha gukora ibindi. Je ndafise abagenzi bari muri Japon no muri Chine. Hari umuhungu umwe twiganye muri Amerika, afise papa wiwe afise kampani nini rwose ikora ibintu imodoka hariya muri Japan. Urumva kandi afise kampani yo kurera no muri China mbese. Mva naravuganye nabwira ngo ambwira nyine ko umutora tubwira ikintu byo kuzana ibiduga ngaha mu Burundi. Urumva twuguruye kampani yacu ngaha mu Burundi, tuyagane tuyiserukire ngaha mu Burundi. Urumva urabona nkawe rero ko ufise amakonesanse menshi cyane, ufise abagenzi benshi cyane mwakoranye benshi, ufise n'amasosiyete menshi muzi uzinanye nawe nayo. Urumva rero byaba byiza muri marché dukoze icyo kintu. Icyo ni commerce, ni business nziza. Business nziza. Iyo ni imiduga ntango ushobora no kuzana imiduga mike mike, uko ugenda uronka abakiriya benshi akaba ariko wongereza uburyo. Hama ikindi nacyo nkuko nari nakubwiye cya gihe, hariho ukuntu ushaka kugura amanuze imashini zitonora ikawa, imashini zitonora imiceri. Urumva amamashini kugira ngo twugurure inuze iyindi kompanyi nini zo zigira amanuze gutonora inuze ibiterwa bitandukanye, imiceri, ikawa. Urumva aho nyine uzobaze hariho n'imashini zisya ibikaju, urabona bijya nizo zirahari. Uwo mugenzi twavuganye yarampropoje n'icyo kintu. Urabona nkino ibikaju birera cyane, ariko abantu kubera bikomeye kubitonora, kugira ngo hari imashini zibikora ku buryo narazumvise Dar es Salaam, ku buryo woca uronka jus imeze neza ntaco kandi idatera diabete. Nta kibazo naco nizo tugikorere ko nshaka nugurire ni magazine nini, aho magazine yinuze y'ibyo bintu by'amaji, tugira ngo muze dufurisa amaji mu alimentation atandukanye, mu muze ya tugira akantu kameze nk'aka usine. Tuze turagira ibintu. Ari jus z'inanasi, ari jus z'amabungo, ari urazi ko mu Rumonge birera cyane. Ama papa. Bikabura aho babijyana. Ama papa nashaka ume iciyumviro. Urabona Kamikazi aheze umwaka w'indete mugenda. Ariko niyumvira soit ndamuhe iyo usine igira production yayo manuze yayo maji abari bayikurikirana, ariko kiri uwundi mutima ukambwira toya aracyari muto, kuko nari mfise umugenzi ari muri Maroc, nari navuganye nawe kugira ngo azomufasha kumuronsa visa azogende kwiga. Shaka ko kiga unuzeya ibyo bya sage femme kigeze kumbwira ko kabikunda gose, mugabo naho ari muri lettre moderne. Naravuganye nawe, uwo muhungu afise université nini gose y'ibintu bigisha ibintu bya sage femme bya médecine muri Maroc. Urumva rero ndacyafise amadeni kuri ico kintu. Oya, jewe canke Kamikazi afise umutwe wugurutse. Cane. Arashaka kwiga, arashaka Cane. kumenya, kandi n'umwana agamburuka, afise discipline, atajana n'ibiguruka by'ubu by'isi. Uyu muntu yo musapotinga gusa ifuko yiga cyane. Naheza amashuri ejo bundi azoba ari umu A2, ntazoba ageze kure cyane, ko iyi si ni isi igeze kure ishaka aba licenciés, ishaka abantu bafise baccalauréat, abantu b'abadogiteri bakomeye. Urumva abantu babayabaye hari igihe bazobura icyo bakora, kiretse ko twebwe tuvuga tuti turagufise ubu, turashobora kuja mu bintu by'ubudandaji tukikorera iby'iwacu, ariko dufise abamenyi bazi ibintu bihambaye. Je nibaza ko yoja kwiga nkaho ko ufise umuntu yomutumbereza neza by'ubu sage-femme, nabyo ni byiza cyane. Avuyeyo kumbure nawe ntiyobura abandi 20 yigisha. Erega jewe burya papa tugahanahana ubumenyi. Burya avuga ngo akanyoni katagurutse ntikamenya iyo bweze. Kandi burya ngo ubwenge buvimuhana, nivyo kuri jewe nuvuga yuko Burarahugwa. Burarahugwa. Jewe burya kuja muri Amerika Yavutse azi ubwenge. Kuja muri Amerika byaramfashije gose. Naciye mbona umengo twebwe mu Burundi hari ibintu tukiri inyuma gose, cyane cyane ibintu bya commerce, urumva ibintu bijanye no kwitanga mu buzi butandukanye, kuko nasanze burya abantu benshi bemvestisa mu bikorwa byabo bitandukanye, batizera cyane leta hariya. Baragira n'udusosiyete duto duto kandi tukavamwo ibintu bikuru. Ibintu bikuru, kandi burya umuntu agize yugura agasosiyete papa, uba ufashije n'abandi. Bien sûr, uratanga akazi ugize Imana iyo sosiyete. Nicyo gituma benshi burya iyo bakora neza sosiyete ntizihomba, kandi Imana iba yazihezagiye kuko harimo imiryango itandukanye. Itandukanye. Icamwa c'umugisha kiba ku giti c'umuruho. Imodoka iwawe rero utagira amatudaje uyu munsi rero ujya uzabona asa iyi modoka itwara kuko yagira amatudaje menshi kubera n'amavuta ngo wapi. Karibu. Meramuzi na muda. Yego. Karibu. Urashaka ko Karibu sio. Hariho kirara kunzurira ni irya mbere mbonye. Ya. Ni irya mbere mbonye n'ibisarubete ko vina nako abamekanisiye abatagisivero bose ni kwabwira. Ahubwo ugize neza ko wakoze ku kazi rero ni nziza, ndabishimiye uko kwicara ngaho gatoya nkaheza akazi k'abandi. Ugize neza kusanze ukanyogwa agasuka riri ryo rya mbere nje kuyarikiza mara narakubwiye wumvire wumve ko unyibagiye uburyo wibagiye ibere rya nyuma uriko urabyumva kujya wibagiye ibere rya nyuma naje nguha agasoko ntudusubire Urambabara mutama. Kuza nguje kundana jewe nawe nikuzi. Naje kukwishitura, naje kukwishitura ngo mpari. Nawe mutana ureka fika Umviriza, sinakuzi nawe ntunzi. Uyu ari ku kazi. Kaho kishobora kuza kumubuza gukora. Nande rufise. Mutama. Abavyeyi bira. Mutama reka kwidumbukiza mu mata nk'isazi. Ibitakuraba hasi. Nawe abavyeyi b'ikigihe ntandero mugira. Uramuzi. Mwumbure nawe baradrebrina uraroba. Niyo mpamvu uri kurisaza nawe. Uri kuraroba. Nawe abavyeyi b'ikigihe ntandero mugira. Umviriza rero. Icara muri ako modoka kawe umure.